Então sima nu sta flaba nomi ki bu mai poi é modi? Walter Benvindo Correia dos Reis. Awe Kel tron, ki é nha nomi. awe tronka bu zari. Bu mai ta poi uma nomi bu ta panha bu ta troka pa prego prego. Não, prego prego é nomi mas tios. Mas Eu ta tios. ben pa kabesa faz tios Deus nin. Ya. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Prego Prego. Prego Prego, nu sta li pessoal. Kanpion, Sa kul, sa kul, sa sta bara. na bu zona, Sta na nha Eugénio zona, Lima, ya. ka si? Li zona Lima propi, Eugénio Lima. Ya, e nu sta na lugar undi ki foi gravadu Ramedi Corno. Ramedi Corno, li nu sta na lugar di Ramedi Corno, li undi ki fazedu kel videoclip. Nton kau li abensuadu. Abensuadu sim. Agora kenha é ki é Prego Prego? Prego Prego é kel joven li, joven ki gosta di di kanta, di brinka, di faze txeu brinkaderas. Tanbe kel-li, Prego Prego é un joven divertidu ki gosta di di faze algen ri i kel-la, ya. Bo kumesa na mundu di arti na dansa, nau? Na dansa, ya. N kumesa na dansa, dja mi N kaba na da flow. Gosi bu sa ta da flow, Da flow, ta ya. faze temas, dja bu lansa un xis tema ki ka é gostu di pesoas, ka si? Ya. Pesoas sa ta gosta? Pesoas sa ta gosta, ya. Sa ta gosta e sa ta da koxi la mé, ma tudu nu ten ki ta resebe. Koxi ta sirbi pa kuzê? Pa bu ivului? Koxi ta sirbi pa ivului tanbe, sa ntende? Pa mi N ka pode obi so so bon bon asi. So un bon ilijiu? So bon ilijiu, ten ki ser tudu. Tudu ten ki ta ser, mi ta resebe tudu, kila ten ki ta obi na mundu di múzika é si. Izatamenti, kal ki é di undi ku ta buska bus inspirason pa faze bus tema? Nha inspirason dja é otu level, nha inspirason dja é N ta panha-l na sosiadadi, kes ki ta kuza ki ta pasa na na anbienti, na nos komunidadi, N ta N ta poi na na klaru ate é kel-la. Bu ta traze pa múzika? Ta traze pa múzikas, faze letra, grava, gentis sa ta kurti gó. Pesoas ta gosta? Sa ta kurti. I bu la na kaza mo ki pesoas ta reaji a bus múzikas? Na kaza gentis ke, na kaza gentis ta kurti, gentis senpri ta da-m mural. Ou no? Ta da-m mural pa mi N gosta desdi mininu N ta N ka N ta staba la fora N ka tinha xansi di gravaba son. Nu ta bai nu ta pui beat na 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 kuluna, nu ta panha móvel nu ta pui bera bera kuluna si nu ta kanta ta grava. Oh yeah. Dja la N ben atxa un oportunidadi di di ben praia ben li na nha avó, li ki N ben konxe Nário ki es ta txoma pa tranka fulha, la nu kumesa ta navega na mundu di múzika dos anu, sa ntende? Yeah. Dos anu ki ben da kela. Ki nen mi N ka kria, sa ntende? Ben da kela ma Deus é pai, nu Nos sabe. éra un grupu di kantu elementus? Nos éra un grupu di di un seti elementus. Seti elementus? Seti elementus, dipôs kel ten ten tres, tres tres ki ta ki badja, tres ki ta badja, ten tres ki ta ki ta kanta, ten más dos ki es dizisti, ntende? Es dizisti. Anos mi ku MC Tranka Fulha, mi mi ku el ki ta lutaba mas. Nhos ki staba mas di frenti di grupu. Nos ki ta sta mas di frenti nu ta luta tudu ko ki nu bai, tudu ko ki ten show pa li pa la nu ta sai nu ta ba prokura pa nu kanta si kre di grasa pa nu konxedu ate é kela. Yeah. Djo mama djo bua, é ka si? Djo mama djo bua, ya gaju go ben mama bua ma Deus sta na seu ate. E Deus sta na seu sa ta odjau manenti? Deus ka ta durmi, bu sabia? Yeah. Ma Deus ka ta durmi. Ka ta durmi si ki Ka ta ta fladu. durmi. I, i bu sa ta sigi bu karera solu i sa ta da sertu, no? Ya, N sa sigi nha karera solu ku sa ta da sertu. Mi kel-la propi N ta kre pa bai pa N konxedu más. Bo, konxedu dja N konxedu, N ta kre pa N konxedu más. Kel-la tudu ta ben da sertu, N ta spera ma tudu ta da sertu, ma nu ta bai pauza pauza, kabesa na jelu, sen fadiga, nu ta txiga la. I na bu na na bu novu múzika bu fla pregu pregu. Kuzê ki bu kris fla ku kel tema la? Pregu pregu dja é un gaju bunitu, bazofu, ki ten guita, ntende? É kela, pregu pregu é kela. Yeah. Gaju bazofu, bunitu, sima nho ku nho ókus. I, i pesoas ten sa ta resebe es múzika dretu? Sa resebe dretu, ya. Pesoas sa kurti propi, sa kurti. Djo mama dja bu obi mas kritika mas pregu pregu li Gente sa ta kurti mas Pregu pregu teni kualidadi bazofu na Tem videoclip. kualidadi bazofu gosi pamodi sa kulokadu da veiga dja Kuze otu? kualidadi kuza mas brutu. Abo kes minis li nu kusé ku el? Minis kredu, minis el é di minis é di elas. Elas. Minis di elas. Minis di Você da elas. konta? Minis di elas, kel é minis brutu, minis di palmareju, kel minis. Minis ta da bon festa. Ya, minis ta da bon asi. Minis é minis bunita di ka so gros. Minis propi sta pregu pregu. Ya, i nton nhos pensa kel videoclip na pruminor pa serba si nton? Ya. Na videoclip é si propi sta sai. Mi nta fazi mas kada videoclip, mi nta fazi kada vez mas brutu. Ya. Ki pessoas ta curti. I próximo tema ku teni pa sai ta ben sai ku videoclip ou? Ya, próximo tema ten sai ku videoclip i tudu son ki N ten fazi ta sai so ku vídeo, N ka ta lansa sen vídeo, ta sai so ku vídeo asi más midjor. Veron sa ta bati na porta, veron é époka di festivais, di atividadi pa li pa la, abo? Ah, veron dja é más tiós, kuza más brutu até, kuza fastiós, veron dja N tene show inkomendadu pa li pa la, sima gatu sera. Sima Ka ta gatu para. Sera. Abo ta inspira na gatu tanbe? N inspira na gatu. Gatu nha animal priferidu. Ya. I, i en termu di priferensia, gatu é di bu animal priferidu. I pa kume kuzê? Pa kume? Ya. Nha pa kume dja nha galinha, nha bon Oh. karni vaka. Bon, galinha ku gatu ka ten mutu fila go. Galinha ku gatu ka ten fila nen. Tudu kes ki ta bua, gatu ta pega ta ta kre maltrata. Tudu kes ki ta bua. Pombo, pirikitu, tudu gatu ta kre kasa. Nton pombo é pa toma kudadu ku gatu. Sin, pa kore. Ma abo, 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 bu brother MC Tranka Fulha tene novu son pa sai, mo ki txoma? I. Rabida panela kes fla. Acho Inda ki bu ka obi rabida nau? panela. Dja bu obi-l? Dja N arma obi-l na Instra ki un é gentis ta komenta la. Ya, ago ta parse ma sa ta ben un kuza forti. Ta parse ku Loreto, kuza ta parse forti ma. Mi sta pregu pregu Ti ka N tene kuza kuza brutu ki sta sai li N ta inborka-s panela ka bai pa baxu. Ave Maria Mos MC pripara nton pamodi pregu sta li pa inborka panela Ben ku panela ben susteru pa ka txupa ka lansa. 3 penenu penenu na panela pamodi kuza ki N tene é brutu. Apezar di kel di polemika di pesoas ta fla ma nhos é kontra kunpanheru senpri nhos ta. Nhos ta dizeja ben pa kunpanheru ô nau? Klaru, N ta dizeja-l ben na si karera pa rapaz ka da-l baluaxi, pa el fika más fórti. Poi mi N sta li, mi N sta fórti tanbê. Mi N ka ta mi bo da-m bale da-m baluaxi komu mi é gatu, N kai di pé, po gatu ta kai sô di pé. N aguenta prison, N fika li mê. Ô nau, bu ka kai nton? Klaru. Abo, bu ta atxa ma bus múzika, kontiúdu ki bu ta poi na múzika, sobritudu kel últimu Pregu Pregu, É un linguajen ki kriansa pode obi, pode pode sa ta obi na kaza trankuilu? Ya, kriansas ki ta kurti. Kriansa pode obi pregu pregu, pregu pregu ze, pregu pregu é omi bazofu, bunitu, kela ke pregu pregu ku dinheru. É ka nada di mal no, é kela pregu pregu, minis nhos ben sta pregu pa minis ben mostra bazofu, mo tene bu dinherinhu, pa nhos manti postura. Ska, kel skala go, kuzê? Ska, ska é pa xibu sai, pa xibu. Dismarka. Ki ska Xibu é pô feki sta tudu fastentu. Ah, ska é spanta, pa spanta. Ska é pa spanta xibu pa es bua. Oh. Nen ska. Ó ki xibu sta bu bera, ki es sta fastentu bu da-l só ska. Ska. Xibu é pa bua, nen. Abo sta kridu na na Boa Vista tanbe. Boa Vista dja bai 3 bes. Boa Vista sta sta sabi. Boa Vista tanbe tudu dja bai 3 bes, dja bai 3 bes. Yeah. Kou lotadu la na Kena staba fastios La na stansa di baxu na tenda staba fastios La na I love Liceu Boa Vista staba fastios Minis ta kurtin pa la mi tanbe dodu na nhos minis Sen manha Manda-s mensajen la. Ta manda nhos un mensaji ma N tene un kuza brutu ta sai I tanbe ma N fika nhos obrigadu pamo nhos resebe-m dretu na Boa Vista É kila pregu ku nhos Pregu nel, ta agua na mi. I kal ki é prósimu ilha ki bu sta ta bai gó? Prósimu ilha é Sal. Ilha do Sal. Nta sta la na Sal, dja. Nta so na. So na pripara? So na pripara, kontrola data, Sal, dipôs sa panha Salineru. Salineru dja un li fastiós. N spera ma tudu algen ta bai pa na brinka, so sabi. Nton pessoal, nhos na casa tudu konvidadu pa nhos ba atxa pregu pregu. Tudu konvidadu gente, ka nhos perde pô salineru é ta na nhos un txerinhu agu na boka. Salineru dja N tene-s ku agu na boka, pois sa ta speran. Kudadu rapaz ta kopia letra. Kudadu pô, gaxus ki rapaz sa ta furta letra dimas, ma kel-li dja ses furta sa rijistadu, mo mitu ta fla kel-li sa rijistadu. Rijistadu sin. Kel zona li ta inspirou pa bu faze temas? Ya, zona li ta inspiran sin, ta inspiran mas. Ta inspiran li tanbe ma la fora tanbe ta inspiran, ta la ki nha inspirason total. Fora, o ku ta fla fora e ki La zona ku ta fla? i Santiagu, Santa Cruz. La ki N nasi, ki N kria, ki N ben pa praia, ma la ki N ta atxa nha inspirason. Djo mama djo bo la ki N faze kel letra, la ki N ben ku el. La ki N odja ku kuza sa pasa mi di lonji N ta fala ka ta da sertu N tinha ki ta aji pamodi kila é nha kuza ki N ta gosta ka pode fika pa tras. É un kuza ki maxuka-u? Kuza ki maxuka-m ntende. Ten txeu kuza di fala ma bu dexa pa la. Dja mama dja bua gosi nu sta pa li. Gosi nu sta N na ta tempu. more moku ti modi. Agu na boka gosi. Agu na boka gosi. Oh no. Ma bu vista minis tudu minis dexa-m ku agu na boka. Kel é un Bom, tema pessoal, legal. ami dja N obi un txerinhu, N obi Socorro, sta rei di fixi. E kanta-l djuntu ku un pikena. Bu membra ka? Ya, nha dama. Manda Dja N ta membra mi ku nha manda dama. membra mensajen, mo. N ta manda dama sin. Dama sta la na kaza, dama sta na panela so ta kontola pa nu manti pregu pregu. Oh no. Dama é kuza brutu ta sai ku videoclipe agu na boka. Agu na boka nton próximo tema di pregu pregu ki sta prontu pa sai pessoal ka simé e em termos di futuro modi ku ta odja bu karera di li 5 anu pa li? Di li nta odja di li 5 anu nta kre odja nha karera sempri na pontu pregu pregu manenti ki N ta bai senpri ki pesoas ka ta para di sigi nha trabadju, ki ta da-m kel power, ta da-m kel forsa pa N bai más lonji. Inda mi N ten ki ta bai más lonji inda, N ten ki ta bua más pa la, pa N ba roda sima gatu sera. I en termus di faze featuring, bu tene algun previzon di uns tenpu pa entra algun muza en parseria ku otu artista? Ya, N ta kre ben faze un parseria ku un artista di nomi. Mas pa la dja nu ta ben txeka kuza mo ki ta ben ser. Então é Nha surpresa artista, também. nha artista preferidu é Young G Sambriu. Yeah. Young G Sambriu nha artista preferidu, el ki N ta kre faze un son ku el. Oh no. Nu tene senas en dia propi, nu tene senas en dia, mas pa la Nu ta da un kuza stios, fastios. Nton pesoal, nhos ki sta ta gosta di es artista i ki kre odja novidadi, nton nhos fika senpri a par di u ke ta lansa na se redis sosiais, ka sime? Da li kontaktus di redis sosiais, mo ke nomi, mo ke sta txola? Nomi na youtube é MC Prego Prego, Facebook Prego Prego Walter, Whatsapp nhos lokaliza-m la 9 34 72 42 nhos txeka-m la pamodi ami gaju li ki sta xintadu li nsin li ten talentu sima buru ten talentu na da koxi é kel-la Ten talentu na da koxi sin kel-la ken ki inxinou go? Ami é di fora tudu buru ki amunta pa li pa la buru da ngoxi stiós é pa stiós kuza txiga ska sen par ska. Xixi bu sta na bera fla-l ska Ei, na arma di marka pô Mi N sta pregu pregu. Abo dja kumsa algun dia di faze umorista bo ser umorista? Bo ta bu ten bon ar di algen ki pode ser un grandi umorista, bu sabia? Umorista? Ya, N ta kurti sena. Boka sabi N ten. E kuze ki fai te po subi la palku po anima pesoas alegri, po pesoas kontenti. Kela ki é bu objetivu, nau? Mi tudu bes ki N ki N ki N ba xou N ta das un boka sabi. N ta das un freestyle Txoma-m di lua pamo N ta sai so di noti Ami é kabesa friu mo kes agu di poti Tranka ten medu mi pamo na boka N ten xikoti Es fla-u pa nho ndodu mo xapeu pa la pa tras Bu kre xuxa ku pregu? Txoma-m pregu satanás Kel é sena stiós Freestyle Freestyle É forti, Ou no? freestyle, bu ta da freestyle N ta da freestyle Tranka kantu N intrivista-l é ka da un freestyle Mi N ta da sis freestyle Sta fixe, sta fixe. N ta dexa-s freestyle na óra, freestyle skrevedu tanbe, intende? Ya, kuzê ki nu, ki bu ta kria flaba li ki nu ka pergunta-u? Sénas ki N ta kria pa falaba mi li sin ki bu ka pergunta-m é, ki ténpu ki nu sta Europa? Agó, ki ténpu nu sta ba Europa? Europa sen gastu. Ki ténpu ki nu sta Europa? Ya. Tra gentis N fala li, dja N fazedu xis proposta, gentis la ladu la sa ta pidi mesmu ku forsa, ku vontadi pa N bai la. Ya. Ku forsa, ku vontadi pa N bai la, dja dja N fazedu xis proposta. Di nu ta spera ma nu ta sta la en brevi, nu ta sta la pa nu da kel bon show. Pô show na mi é bon show, tudu kau ki N bai na ilhas lotadu, fastiós. Pessoal lisensa MC Prego Prego Nhos ki gosta di si músicas ki ta suporta dexa li na comentário dal kel força é um jovem ki tem sonho di cresce cada vez mais na música ka simé na si jeito particular ta ba ta kria ta ba ta kria ku crítica també ta prende ou não? Claro, sempre N ta prende ku críticas. Ou não? Claro, Bo é um pessoa kela. aberto né? Aberto, mi N gosta di kuza ki N gosta del di divirti da pa dor i kela pa algen sabi mo mi N ta vive sabi. N ta dexa kes algen ki ka ta vive sabi, N ta dexa-s ku agu na boka pa es pode vive sabi. Yeah. Kela. Nha manu, N ta dexa-u tudu di bon. Kontinua ta ser kel pesoa Yeah. simpátiku ki bo é i ki bu ta alkansa bu sonhus, ya? Senpri, ya. Obrigadu pa kel konversa li. Yeah. I N ta manda un abrasu pa nha mai ki sta la na Fransa, nhas irma, tudu. Sodadi, txeu sodadi bo. Ya, Ya nhos fika pessoal, um kanpion. beijo, um abraço pa nhos tudo, nhos fika dreto e nhos kunpanha sempre, ok? Sempre, ok. One love.